Sombong beli né. Itu. Beli itu udah baca saya. Eh, lo kéné. Oh, uyang-uyangan. Konsentrasi lo. Tuh, paratu. Yén metu makelo, beli gelem, beli jumah sing sancang gelem beli. Ah. Nyah. Kén keadaan guminé dadi beli. Kuala kéné, nah. Oké, oké. Liar, ayo, ya. Jadi, astu dalam situasi yang Déwa Ratu berat. Aduh, aduh. Itu konsep. Ah. Apa lanang berat? Apa lanang berat itu? Lening. Hah? Kéweh manusa yang Baik, Ratu. Menghadapi situasi yang terjadi. Oh, itu. Ratu. Tuh, ngeranang beli berat, kena melihat. Kuala boman ngayah liang bayu. Oh, gitu. Pang ada sesai, ada upacara, pang seger, beli terus, pang ngayah terus. Apa menjadi manusia sing mengharapkan sesuatu pang seger, bekerja sehat walafiat. Mula kéto beli tujuan dari itu. Mula kéto. Bakti ring Widi. Benar. Bakti ring Separaga yang pemberi. Ah. Bakti ring Pitera. Ah. Bakti ring Buta. Bakti ring manusia. Oh, nyang makajang mendasar bakti. Sudah beli. Beli raya adi jani. Ah. Kan ulian bakti. Ulian bakti né beli ngayah. Aduh, aduh. Dasar bakti né beli, ulian pejalan, ah, ulian pemikiran, ya, ulian pelaksana, ulian raos sing semua patut tuh bakti masalah beli. Saja. Pang sing yadnya né beli nuas kadi durung santo panggung. Yén suba yadnya, ya suba penting. Yén suba kena menulus, tuh yadnya né utama. Aduh ya, aduh ya, jalan nanti. Mati apa nih? Dunia kok mati. Kumpul kan kada sambur. Nah, laut, laut. Hah? Lebihan yang ngelah ané madan arta brana. Ah. Arta brana punia. Punia. Lah iya pejalan, antum pejalan angon punia. Antara makejang ada kemudian ada sudah belum. Sing mang kopina menek nyuh ya tunda. Aduh, aduh. Ngelah arta brana punia. Arta brana duit. Brana beli. Punia. Ngelah tapel, tapel iki. Oh, punia masih ada. Bisa megamel penabuh iya ngayah. Oh, makejang dasar ayah, dasar bakti makejang. Idang hidup dunia. Oh. Makhluk individu, makhluk sosial. Makejang itu aja itu dulu sengaja nih tuang nih. Idang ayah dia nih. Hah? Wibi Pura Puseh. Lantur di Pura Puseh. Buat séda Sri Jaya Kesuna dari Islam. Putran itu dari Sri Jaya Bagus. Tuh diri beli dani. Aku tetap nyamanan dinasti Warmadewa. Tuh di jalan. Tuh, aratu. Pang nyidang tetep yadnya biasa udah beli di galung kadi kuning kadi gani. Oh. Banyak netek, banyak atep. Satu cerita banyak atep dulu. Pang sing jak ngembang-ngembang. Mula saja kéto, yén satua suwung atep, patuh ke gaé 50% beberapa tinggal action jani jalan. Oh. Sebab ada kan Sri Jaya. Pangus ini lantas mawuwuh-wuwuh keluwuhan adané di Bali. Oh. Rauh Sang Hyang Sapta Resi pinaka guru agama uli Jawa beli. Itu rauh resi dari Jawa. Sang Nagara Arya Dasa Indra satu tahun 89 tuh beli. Volkan tiga. Bentuk yang ya, ada. Oh. Oh, Sapta Resi uli di Jawa ngajar agama di Bali, agama, agama, agama. Sing dadi lepas. Tuh pentingnya. Nyén Sapta Resi Jawa beli. Sapta. Oh, itu. Resi. Oh, watek iku makejang. Para penerima wahyu. Wahyu uli di akasa, uli di Sang Hyang Widi, Sang Hyang Mbah. Bentuk lantas ada madan sruti. Nah, cara mendengarkan sesuatu tuh jali margi lantas pokoknya. Tuh, saja, saja. Mau ada waktu itu numpuk kuterang lima lu. Dengan tuh. Duit. Bos luwih lantas batin Siwa kalawan Buddha ditunggalkan. Oke. Medal lantas medal Tri Sarana. Luwih. Tri Saranam Gathayami. Oh. Buddha Saranam Gathayami. Dharma Saranam Gathayami. Sangham Geratem Sangham. Sangham itu apa beli? Sangham itu sing kemudian ada dedasar tuh. Ah, Sangham itu asal kata dari sanggar. Oh, sanggar. Bawané pidan, daweg Empu Kuturan nunas, panjak nunas gitu kan. Sing nyidang ke Padma Tiga, sesai ke Besakih ngatur gumi. Entek mawinan ada kayang tiga, kayang tiga sing sejidang manusia nunas sing bedulan ratu pengudala mengenampa ada orang tiga. Orang tiga. Jadi, coba lantas sing nyidang raga ke Besakih ring kayang tiga, sing nyidang ring kayang tiga, ring orang tiga, itu raga ngatur gumi, nunas ring Ida Sang Hyang Parmesti Guru, Ida Sang Hyang Siwa. Itu lebih diajak. Agal dija raga mati nanti yang mau ada orang tiga. Kalau pasti salah milih ya, no. Soalnya netep di Bali ada catur wangsa, catur warna. Ya sing gitu nak dadi rong tiga saja mereka itu Betara Guru, itu Sang Hyang Guru, Betara Guru, Siwa Guru, itu begitu itu naruh. Oh, mau ada ibunda, bapak itu. Nah, itu kiwa tengen. Itu raos engken nih. Aden tu penegak, penegak tanah Bali. Ah, itu pamekasné. Mapan kemampuan jana pada, pada melena. Ada ya uling tatu, tatu jalan. Tatu jalan. Ada uling Ratu, Palungguh Peranda, ada uling upakara, upakara jalan. Para pemangku, terus mangkin sayaga kelanturan pacang ngayah utawi matabuh. Disiplin ngayah di Bali. Biasa ada usia saragani. Dia anggap adu-adu. Kalau tetap raga nunas ica. Waspada. Oh, nunas ican Ida Betara, banyak ica Ida Betara nyingak raga, begitu. Jalan, jalan, jalan. Udah cukup pewarna kan, kan? Jalan, tur Ida Sri Jaya Bagus. Oh, namanya pembilangan Ida, kata nuwun. Sabda Resi di Jawa. Dadi pemimpin patuh masih itu peranggoyan tip gitu sih. Jalan, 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 jalan. Nggak jadi. Ini paling demen sama orang dekat, demen, Pak. Oh, iya, Ratu. Kalau mau dalam durus-durus mau Palungguh Ratu. Puniki sampun tapatut titiang nadap sakepirang Palungguh Ratu. Ketangkilan banyak duwene Ratu. Terus, terus, Ratu. Pang sing salah inggih. Inggih, tunas titiang krama sané kasriwa ring ajeng, inggih, dumun. Lanturan pacang ngayah puniki. Yén gudang warsa ada subuh. Madya jagat Bali. Awit Sita Sri Jaya Prana Syariat. Marwandang Belina Bali. Inggih, yang sampun sayaga, terus ngawit ngayah ke Surya. Ngraris. Apa sira Sri Jaya Pama samadeg ngadep sengkon wayang jagat Belina Bali. Tuan Palungguh maju ke tanah sira, maju. Riwus prata sira Sri Jaya Kasuma. Ayo, datang ke jagat. Oh, mau banyak itu. Sampun, tidak kawan, sampun. Inggih sampun. Kelantaran mangkin ayah ring panggungan, sawi ring pengkor. Inggih, lurus. Ngadakan upacara ya. Iya, mari kanang budi nubali. Iya, kali sampun itu patut, patut pematuh ngawenten mualia, malih pun Sang Hyang Widi. Lama kane nurut kane cakra. Tulah pamit. Mangkin ayaban ring Parimasana. Inggih, durus. Durus, durus, durus. Jaya Parimasana. Jalan, jalan, ngiring, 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 ngiring. Durus, durus. Aduh, anggon titiang nganten Ratu. Sapamargane Ratu wenten iriki ring tanah Bali. Hari sampun parata sanak pitu wonten ing Inggih sampun. Sané mangkin ayaban pejati, pejati makasami. Inggih, raris. Inggih sampun. Pelaturan sané mangkin ayaban ring Ida Betara Katuran. Inggih, raris. Kéngkén, kéngkén rasa. Sampun Ida Sang Paraga panyiwian jagat. Inggih sampun. Pelanturan sané mangkin ayaban katur ring Ida Betara sané mayoga iriki ring Pura Désa. Inggih, durus. Kantos saradi dumun puniki sampun, oh, puniki. Jaga nancak puniki Ratu Bos, Ratu. Terus. Pasang kabeh, pasang kabeh. Ya, ya, ya. Ora taweg, taweg, taweg titiang pepatih duwene. Anggon titiang ngantenang tata wedanane Ratu medal, medal saking. Tapi wénten pangucap titiang. Napa wénten elpa wénten ketiwa ring patih duwene bawa cana. Oh, Jasira Sri Jaya Pangusawan. Aduh. Apa sampun sida parapta para resi mawanten jagat Pancawa. Iwula nama kesih sira. Rama Karna sida nangun yadnya maroten besake. Margiang yadnya buka jati lantur. Lah, begitu. Angen-angen bala pegus. Inggih sampun. Kelanturan raris ayaban mangkin katur inggih punika ring Ratu Gedé, Ratu Ayu, miwah Ratu. Inggih, leres. Pasang tabé, pasang tabé, rakyat patut aman. Ngawak, ngawak, ngawak. Yan mangkana énang, énang lungguh, énang mari datang Ratu. Iya, pacang banget. Ratu makruh ayu wenang di pariakna. Ini dia selalu waspada, ngiring, ngiring, kemana Gusti? Apan ngenan bala peka sewengkoning jagat Bali. Waduh, waduh, itu penting lah, mungkin. Lawa kada nangun yadnya. Maka ngaran Ista Purwa kang ngaran. Duaning tetep cakraning pandiné Tangkal Hyang. Mangkin Sawang kada seluruh wewangunan. Namakana sida para peti, para peti. Inggih sampun. Sané mangkin kalanturan ayaban banten sekolahan. Inggih, raris.